Chamo agora, que é o André Augusto Dias. Ele é gerente de ações culturais do Sesc São Paulo. Boa tarde, só fazendo uma correção. Eu sou da gerência de ação cultural do Sesc, da área de literatura e bibliotecas. Bom, antes de mais nada, quero convidar aqui à mesa os nossos palestrantes de hoje. Silvia Castrilon, por favor. Muitas palmas. Felipe Munita e Bel Santos Maia. Bom, é uma grande alegria estar aqui hoje com pessoas tão importantes e significativas para a área da leitura. Brevemente apresentando Silvia, que é uma das mais renomadas estudiosas da área de bibliotecas, da leitura e da escrita, né, com trabalhos e consultorias com órgãos como a CELAC, como a Unesco, né, e com inúmeros livros, entre eles o Direito a Ler e o Direito a Ler e a Escrever. Bel Santos Maia é educadora social desde a adolescência, né, tem uma representatividade no Brasil, em São Paulo, muito significativa, né, coordenadora de projetos de direitos humanos do IBEAC e também uma das gestoras da rede Litera Sampa e também membro da Rede Nacional de Bibliotecas Comunitárias. E Felipe Munita, que é poeta, escritor, doutor em didática da língua e literatura pela Universidade Autônoma de Barcelona e tem como área de pesquisa, né, entre outras, a mediação de leitura, de educação literária e também da poesia infantil. A ideia, nesse primeiro momento, né, eu quero ler uma frase do Gabriel Garcia Marques, que eu acho que representa muito essa questão da comunidade, da mediação e como as coisas se interrelacionam. Quando ele, no contexto do Prêmio Nobel de Literatura em 82, ele, dando uma entrevista falando sobre 100 anos de solidão, ele diz o seguinte: cada linha de 100 anos de solidão tem o ponto de partida na realidade. Eu apenas forneço uma lente de aumento para os leitores entendê-la, né? No contexto do seu texto, da sua poesia, do seu pensamento, refletir uma identidade social da América Latina, né, com todas as suas instabilidades políticas, ditaduras, guerrilhas, repressões e exílios. Nesse contexto, a pergunta inicial aos convidados é: qual a ideia de comunidade na contemporaneidade e qual o sentido de convivência nos tempos atuais, nos tempos de hoje? Acho que Silvia pode começar. Le pediría a la persona de las imágenes, por favor, poner la primera imagen. Eso. Obrigada. Todas las palabras están viejas, todas las palabras se han enmudecido, todas las palabras se han ensuciado. No sé con qué, acaso con tristeza, acaso con mentiras, acaso con el tiempo. Todas las palabras están sucias. Ya son basura las palabras, todas las palabras están muertas. Si han muerto envenenadas, si han muerto sedientas de verdad, ¿en qué boca se murieron primero? No me dicen ya nada las palabras. Esto lo escribió una mujer peruana, en el año de 1933 fue publicado el libro. Ella nació en 1903. Bueno, y un amigo español, hace muy poco, filósofo del lenguaje, muy conocido aquí por ustedes, Jorge La Rosa, dice que hay ciertas palabras que toca regalárselas al enemigo, que ya no las podemos usar, dejemos que el enemigo las use.
Yo me resisto a abandonar en manos del enemigo esas palabras que forman parte de nuestra vida y sobre todo palabras que forman parte de nuestras luchas, de nuestra lucha que en suma es una lucha política. Prefiero trabajar para resignificar esas palabras, para darle, mejor dicho, para darle el sentido original a esas palabras. Y creo que ese trabajo se da en un trabajo con la comunidad, con otras personas, en un trabajo de lectura y escritura. Palabras, por ejemplo, como paz, democracia, libertad, ciudadanía, son palabras que ya significan muchas cosas o no significan nada. En campos específicos de significación, por ejemplo, en el campo de la educación, palabras o conceptos como flexibilidad, autonomía, sociedad del conocimiento, inteligencia emocional y muchos otros que ahora se emplean para esconder intenciones de privatización de la escuela, intenciones de poner la escuela al servicio de intereses particulares. Esto ocurre con la palabra comunidad, que ahora se usa con fines particulares, cada cual según su propia conveniencia. Originalmente, esta palabra se refiere a grupos de personas que comparten un propósito común y trabajan juntas para conseguirlo, que disponen de bienes comunes, pero también que construyen esos bienes comunes conjuntamente con la comunidad. Es decir, son bienes públicos. Pero puesto que el tiempo de que se dispone en estos espacios es tan escaso, yo agradezco muchísimo que me den la posibilidad de proponerles a ustedes algunas lecturas, es lo que vengo haciendo desde hace un tiempo con mis conferencias. No quiero decir todo porque no se puede en un espacio tan corto, sino proponerles la lectura de otros que han profundizado en estos temas. Y en este caso, el libro que me parece más adecuado para entender lo que significa la comunidad es el libro de Constantino Bértolo, La cena o el banquete de los notables. Es un libro al que yo agradezco profundamente a Dolores Prades habérmelo presentado hace un par de años, tal vez 2 años, 3 años, y que un libro que me emocionó tanto que yo dije, tenemos que publicar esto en Colombia, y que dio origen a una colección de ensayo dentro de la colección, dentro de Editorial Babel, Frontera Ensayo. Este libro me parece muy oportuno para entender el tema de la comunidad. Bértolo es un libro muy lúcido, es un libro muy bello, es un libro con un claro compromiso con la literatura y un claro compromiso con los lectores. En resumen, y le pido perdón a Bértolo por resumirlo, este autor presenta algunas ideas muy interesantes, tal vez sería mejor decir importantes, sobre el tema de la comunidad, que nos ayudan a pensar y a repensar este concepto y a desbaratar muchos lugares comunes. En primer lugar, dice Bértolo que el lenguaje, la palabra oral y la palabra escrita es una propiedad de la comunidad. Ha sido una propiedad de la comunidad y es la comunidad la que autoriza al rapsoda, a la persona que viene, al poeta, al juglar, le autoriza el uso de esas palabras. Autoriza el uso de esas palabras siempre y cuando ese uso que el juglar haga de esas palabras sea en bien de la comunidad. De lo contrario, no. El juglar no tiene esa autorización. Y eso ocurre hasta que algunas personas consideran desde algunos intereses privados que es posible apropiarse del lenguaje y apropiarse
del lenguaje, de la literatura, del lenguaje oral y del lenguaje escrito, y convertir ese lenguaje en una mercancía que se compra y que se vende. Ya con fines particulares, o sea, despoja a la comunidad de ese bien público que es el lenguaje. Bertolo define la palabra comunidad, él se preocupa mucho por esto, porque él dice, bueno, sí, es la comunidad, pero existen estas comunidades en este momento, actualmente existe este tipo de comunidad que se reúne y construye ella misma sus propios propósitos. Él dice que tal vez no. Y define la comunidad como una comunidad democrática, es decir, que se define a sí misma y que define sus proyectos democráticamente, que construye con procedimientos igualitarios el bien común, o sea, el bien común no es algo que está ahí, ¿no? que se le ofrece a la comunidad, sino que es algo que la comunidad construye. Esto trae consecuencias profundas en todo lo que hacemos con grupos a los que llamamos comunidad, todos los que trabajamos con el tema de la lectura y la escritura. Hay 2 capítulos que tratan este tema, uno especialmente. Uno se llama La soberbia del escribir, y ya ustedes pueden deducir de qué está hablando, justamente la soberbia de apropiarse de ese lenguaje de la comunidad, y El lugar de la crítica. Bueno, por otra parte, y totalmente contrario a lo que plantea Bertolo, el término comunidad está siendo empleado actualmente para definir grupos de personas que se reúnen no para satisfacer intereses propios, sino intereses de otros, impuestos desde afuera. Otro escritor español, Fernández Liria, en un libro excelente que empecé a leer hace poco y me ha entusiasmado enormemente y que también lo propongo, que se llama La escuela o barbarie. Él dice, es un tratado en defensa de la educación pública. Él dice que la escuela hoy está siendo sometida a formar personas que deben hacer parte de comunidades, entre comillas, entre aspas, de comunidades del mundo de la producción. Seres humanos, dice, abro comillas, seres humanos sumergidos en un nuevo grupo humano, el de la empresa, que sienta cada vez más fuerte, seres humanos que sientan cada vez más fuerte su pertenencia a la comunidad de la que tiene que estar orgullosa, o sea, la empresa, y motivada como si se tratara de su club de fútbol. Una comunidad humana a la que se pertenece en cuerpo y alma las 24 horas del día. Y él lo que dice es que a la escuela se le está imponiendo ese tipo de formación. En la segunda ronda, esto es lo que, digamos, muy sintéticamente quiero hablar del concepto de comunidad. En la segunda ronda quisiera plantear cómo en Colombia hemos venido trabajando en la creación de grupos comunitarios, digamos, de apropiación, para la apropiación de la lectura y de la escritura. Antes de eso antes de terminar, quiero decir que en ese sentido quiero resaltar el discurso de Margarita en el sentido de la necesidad de esa apropiación tanto de la lectura como de la escritura, de lo cual hablaremos luego. Y también del discurso de Delcio, el hecho de poner el prefijo in frente al cómodo, incomodar, tal vez esa es como la intención que yo quisiera presentar acá. Bel? Vamos lá. Uma boa tarde a todas e todos. Eu quero agradecer muito essa oportunidade. Faz alguns dias que eu estou nervosa de estar aqui com a Sílvia, e aí todo mundo acha que é brincadeira. Faz parte, né, de uma conquista da nossa história enquanto bibliotecas comunitárias, poder sentar
com as nossas bibliografias. E isso é um privilégio conquistado. A gente conquistou que as nossas comunidades elas fossem uma comunidade não como exclusão, mas uma comunidade com vasos comunicantes, que nos fizessem chegar nas outras comunidades que antes estavam fechadas para nós. E é esse movimento das bibliotecas comunitárias que tem dado essas oportunidades únicas. Eu sou muito agradecida por estar aqui. Também quero agradecer o formato desse segundo evento, né? Eu estive também no primeiro, e a gente vai vendo cada vez mais, esse é só o segundo, Arte e Palavra, e com uma cara tão próxima das comunidades que estão nesse país. E falar de comunidade é falar de escuta. E eu quero agradecer muito às equipes que organizaram esse seminário, também a André, Felipe, que está aqui, e mais aos muitos cafés tomados com Dolores. A gente constrói a comunidade com encontros. A gente constrói a comunidade ouvindo, falando, com sensibilidade. Então, eu vou trazer aqui, e também quero agradecer a todos aqui nessa plateia, tem muita gente que me ajudou a ser da literatura. Todo mundo sabe que eu venho da área de exatas, eu fiz ciências matemáticas, mas aí eu conheci tanta gente legal na literatura que eu falei, eu também quero. E aí eu comecei a andar tanto com essas pessoas que hoje trabalhar com literatura, estar no meio de pessoas que vivem a literatura tem ocupado a maior parte da minha vida. Então, eu sou muito agradecida a essa plateia que está aqui, porque são pessoas que me apresentaram, né? O Banquete dos Notáveis foram pessoas que estão aqui nessa plateia, que me fizeram conhecer. Quando, né, a gente vai falando das literaturas que vão sendo citadas aqui, 100 Anos de Solidão, são pessoas dessa plateia que me apresentaram também. Então, muito agradecida a cada uma de vocês. E eu vou falar, né, esses dias eu postei, né, que a gente só sabe falar fazendo. Né? A gente só vai falando as coisas que a gente foi fazendo na vida. E aí eu vou trazer aqui os 4 momentos que foram me ajudando a trabalhar com esse conceito de comunidade. Eu venho de uma área bem periférica aqui da cidade de São Paulo, do Parque Santa Madalena, e hoje tive a alegria de encontrar uma amiga que esteve sentada comigo nos bancos da escola pública, sonhando em ser as melhores professoras do mundo. A Eulália Brasil, uma amiga que tem sobrenome de Brasil. Eulália Brasil me encontrou 33 anos depois da gente estar lá numa escola sucateada, mas lendo Paulo Freire, lendo todos os autores que a gente podia para fazer a escola que a gente sonhou. E hoje estou aqui, Eulália, no palco. Muito obrigada por tudo que você me ensinou. Quando eu estudava com Eulália, eu já vivia numa casa cheia de gente. E não tinha mesa para estudar. Nossa escola não tinha biblioteca, né, Eulália? A gente estudou numa escola sem biblioteca. E aí a primeira comunidade que eu conheci, com esse nome de comunidade, Silvia, foi a comunidade eclesial de base. Então eu ia para a igreja, para a sacristia da comunidade São José Operário, para conseguir estudar. Porque a mesa que tinha na minha casa era a mesa para acontecer todas as coisas, menos estudar. Porque uma hora tinha menino comendo, outra hora tinha gente costurando, estavam sempre acontecendo coisas. E na comunidade eclesial de base, foi muito importante, porque tinha uma senhora lá que confiou a chave para mim, a dona Madalena, ela dava a chave e eu podia entrar quando a igreja estava vazia para conseguir estudar. E para minha mãe, não é que ela não gostava que a gente estudasse, mas era a última coisa, a gente tinha tantas urgências para tratar na vida que estudar era a última. Então, sempre era assim, primeiro faz as coisas de casa, depois você estuda. Mas ir para a igreja ela achava que era uma coisa boa, ela não ia, mas ela achava bom.
Então, essa coisa de falar assim, mãe, eu preciso ir para a igreja. Ela falava, vai, toma cuidado. E aí eu ia para lá com Paulo Freire, né, com Guimarães Rosa, e ficava lá na capela da igreja podendo estudar. E aí, essa participação em comunidade me fez perceber que nem todo mundo estava dentro daquela comunidade. Era uma comunidade que tinha um sentido de exclusão. Então, lá éramos nós, né, os que liam, os que rezavam, os que queriam o paraíso, e tinha os outros que não entravam. E aí a gente começa a perceber que tem um pessoal que está fora da comunidade. Então, a primeira comunidade que era tão legal, que era um lugar onde eu podia estudar, mas tinha um monte de gente que não entrava. Não existiam, tinham poucos negros, apesar de estar num bairro da periferia. O pessoal da favela, que hoje é chamado de comunidade, como sinônimo, o pessoal da favela não subia. E aí a gente começou a ir e encontrar outras comunidades. Um tempo depois, eu ganhei uma bolsa de estudos para ir para a Itália. E quando eu cheguei na Itália, eu era chamada de extracomunitária. E aí você encontra um outro sentido de comunidade. Porque quem eram os extracomunitários? Os estrangeiros. Eu estava lá como estrangeira e você era indicada como extracomunitário. E aí isso te faz pensar ainda mais nessa comunidade como sentido de exclusão, os que estão dentro e os que estão fora dela. Uma outra vivência como comunidade foi como educadora, que é uma coisa chocante, né? Como você traz aí no conceito. A gente chamava de comunidade escolar quem não era professor, quem não era gestor. Então, os outros eram comunidade. E o educador é quem dentro dessa história? Se a gente quer construir uma escola que tem a cara daquela comunidade, que está ali para dar respostas às questões da comunidade, eles são a comunidade e nós somos os outros, e aí você delimita o espaço do conselho, quais são os espaços que aquela comunidade pode falar. Então, ali também estava a comunidade sempre servindo para separar e não para incluir. Depois, a outra vivência, né, de comunidade, essa vivência que está nesse sentido, o vocabulário que se passou a chamar favelas de comunidades, né? Então, tem uma coisa aí, né, que tem algumas palavras que a gente só pode falar mesmo de dentro, não é porque está de fora, né? Então, se usou de forma muito pejorativa, favela, favelados, e aí depois se tentou encontrar aí uma palavra mais leve, comunidade, mas com a mesma carga pejorativa que se usava para favelado. Então, me emociona muito quando você fala que a gente tem que ressignificar as palavras, porque a gente não aceita que o outro destrua palavras que são tão importantes para nós. Então, quem está dentro da favela quer chamar de dentro de favela, mas é a gente que pode chamar e não o outro determinar, e a gente quer ser chamado de comunidade e não como uma forma pejorativa. E aí eu trago o sentido de comunidade que eu quero agradecer aos jovens mediadores de leitura de Parelheiros, às mães mobilizadoras, às sementeiras de direitos, que nos ajudaram a entender os sentidos de comunidade. Comunidade, para nós, em Parelheiros, né, 50 quilômetros do centro aqui da cidade, onde eu seria uma extracomunitária lá em Parelheiros, porque eu não nasci lá, eu venho de uma outra periferia, eu venho da Zona Leste. A Solano Trindade, que fez aqui o Islã, foi a primeira biblioteca comunitária que eu frequentei e que eu contribuí na criação, junto com jovens, há 18 anos atrás. Foi a nossa primeira biblioteca comunitária. E quando eu vou para Parelheiros como extracomunitária, fora daquela comunidade, eu começo a aprender com aquelas pessoas que o fato de estar lá, tão esquecido, a 50 quilômetros do centro, fornecendo água para o centro da cidade de São Paulo, mas sem se importar com as pessoas que estão vivendo lá em volta daquela represa. Eu fui aprender com as pessoas de Parelheiros que o sentido de comunidade para a gente era esse sentido de uma represa aberta. A gente não aceitou ser represa. A gente quer ter,
né, caminhos, e a nossa biblioteca chama Caminhos da Leitura, caminhos que nos façam sair de lá para voltar. Porque, às vezes, quando a gente fala sair da comunidade, parece que a gente está fazendo uma fala migratória. A gente não saiu para encontrar o melhor, a gente saiu para encontrar esse universo letrado que nos negaram, para a gente voltar e fazer do nosso jeito dentro de Parelheiros. Eu aprendi com os mediadores de leitura, com as mães mobilizadoras, que acolher, que comunidade é a gente dividir tudo que tem para que ninguém fique sem. Comunidade, para a gente em Parelheiros, é a gente pegar tudo aquilo que a gente sabe e transformar para aqueles que ainda não sabem. O nosso primeiro trabalho há 10 anos atrás, e aí é de novo falar fazendo, a gente pegou a Declaração Universal dos Direitos Humanos, os 30 artigos da Declaração, em setembro de 2008, e quando a gente conheceu aquilo, a gente falou, puxa vida, às vezes a polícia, quando batia nos meninos na rua, e alguém falava assim, cadê meus direitos humanos? Um dos meninos contou que ele pegou um taco de beisebol, falou, você quer direitos humanos? Escreveu, tinha um taco de beisebol escrito direitos humanos e bateu nele na rua. Quando os meninos conheceram os direitos humanos, falaram, nossa, é isso? Dizer que a gente tem direito à vida, que a gente tem direito a trabalho, que a gente tem direito a lazer. É isso que escreveram, nunca mostraram para a gente. E aí a gente falou, agora que a gente aprendeu, o sentido de comunidade é aquilo que a gente aprende, a gente precisa partilhar com os outros. A gente reescreveu a Declaração dos Direitos Humanos até que a mãe da gente entendesse. E o que era escrever até a mãe da gente entender? Nós vínhamos de famílias não letradas, então a gente precisava escrever e desenhar. Sabe aquela expressão, quando a gente fica explicando as coisas que a pessoa não entende, fala, quer que eu desenho? Em Parelheiros a gente desenhou mesmo. A gente desenhou, a gente espalhou no comércio, que a gente falou, como é que a gente vai conhecer esses direitos? A gente aprendeu que em comunidade a gente precisa cuidar um dos outros. Para a gente importa se tem alguém do lado de fora. Porque às vezes a comunidade fala, não, a gente vai no consenso e na maioria. E se a comunidade é o bem de todos, a gente precisa que nenhum fique de fora, nenhum a menos. Para a gente, tanto faz se a gente demora para chegar, mas a gente quer chegar junto. A gente entendeu que comunidade é andar, às vezes, devagar, mas todo mundo conseguir chegar junto. A gente aprendeu que a gente precisa cuidar. E aí a gente desenvolveu com um parceiro nosso, Tião Rocha, que alguns de vocês conhecem, a pedagogia do cafuné. O que é a pedagogia do cafuné? A gente precisa fazer tudo o que a gente pode para acolher o outro, né? Para quem não é do Brasil, cafuné é esse carinho que a gente dá aqui bem na nuca e que vai amolecendo a gente. A pedagogia do cafuné tem que ser essa pedagogia que a gente pega, explica, mastiga, repete, até que todo mundo entende, até que aquilo pertence para todo mundo. Na nossa comunidade, às vezes, alguns de nós viram estrelas, né? Alguns de nós fica mais aplaudido que os outros, alguns de nós é mais chamado que os outros. E aí a gente aprendeu com as mulheres negras que um outro conceito de comunidade é alguns de nós vai fazer mais sucesso, ele sobe, uma sobe e puxa a outra. Então, sempre que a gente vai para os eventos, eu lembro que em Arte Palavra 1, eu falei muito emocionada das sementeiras, né, das mães mobilizadoras que estavam na plateia e que estavam pela primeira vez num seminário. Elas nunca tinham entrado num teatro. Há 10 anos atrás, os jovens mediadores de leitura também tinham ido pela primeira vez num seminário de literatura e leitura. E, no intervalo, um deles falou assim, eu não estou entendendo quase nada. A gente falou, anota que depois a gente lê de novo para a gente entender. Esses meninos nunca mais saíram de casa sem um caderno e uma caneta na bolsa.
sem um livro na bolsa, porque a gente não entende tudo na hora. Então, a gente aprendeu que a gente anota e depois a gente conversa para entender. E se uma sobe e puxa a outra, cada vez que a gente vai para um lugar que a gente conhece, a gente dá um jeito de trazer mais um. A gente dá um jeito de carregar mais um. Porque a gente não quer brilhar sozinho. Só tem graça se a gente brilha junto. Então, o meu conceito de comunidade, desse aprender fazendo, né, é esse jeito de como é que a gente pensa juntos e juntas soluções para os problemas das nossas comunidades. Como é que a gente constrói consensos? E a gente só pode entender quais são os problemas e as urgências das nossas comunidades se a gente se sente comunidade, se a comunidade não é o outro, o que está da porta para fora. Se a comunidade, a gente se inclui, e se a gente escuta, né? Se a gente é mais falar e também ouvir. Porque como é que a biblioteca vai estar aberta às questões da comunidade se a gente está lá e só fala e não escuta? Então, eu agradeço para cada pessoa que está aqui e que eu nomeei, depois, na segunda rodada, a gente vai poder trazer mais exemplos, para essas pessoas que me ensinaram fazendo os conceitos de comunidade que eu tenho experimentado aí na vida. Obrigada. Felipe. Muito obrigado, boa tarde, todo mundo. Muito obrigado a Dolores e ao equipe do seminário pelo convite e especialmente pela oportunidade maravilhosa de estar aqui compartilhando com vocês e pela sua presença também. Eu quisiera tomar como punto de partida de mi primera intervención algo que ha dicho Bel, y es esta idea de falar de comunidade e falar de escuta. Y la relaciono con una idea del filósofo chileno Humberto Maturana, que dice, escucho en la medida en que pienso al otro como un legítimo otro, ¿no? Escucho en la medida en que hago visible al otro, ¿no? Para mí, aun cuando está en un discurso totalmente opuesto, quizás, a mi propio discurso, ¿sí? Y ese es un aprendizaje de escucha, ¿no? Porque si escucho solo a los que tienen un discurso muy parecido al mío, lo que va aconteciendo es lo que vemos en los discursos políticos globales hoy, ¿no? Que es una progresiva polarización, donde hay cada vez más discursos en las antípodas y cada vez menos discursos en los espacios intermedios, ¿no? Donde muchas veces está la escucha de manera mucho más clara, ¿no? Por lo tanto, a mí me parece que esta primera pregunta que nos lanzó André, de qué es comunidad y qué es convivencia para ti hoy, ¿no? En un mundo en el que los discursos políticos especialmente se van polarizando progresivamente. Pues una primera y bella respuesta la ha dado Bel, ¿no? Falar de comunidade é falar de escuta, pero escucho al otro en la medida en que intento comprender las lógicas internas del pensamiento del otro. Si escucho al otro y a medida que lo voy escuchando, voy pensando ya, o sea, si el discurso me pasa por acá porque yo estoy pensando en fortalecer mi posición, eso acaba muy fácilmente en una guerra, ¿no? de dos bandos. En cambio, si escucho al otro, insisto, aun cuando su discurso sea diametralmente opuesto al mío, eso es primero un aprendizaje para mí.
Primero, un aprendizaje para mí, un aprendizaje relacionado con la capacidad de escuchar. Y esto lo relaciono con algo que dijo ayer Rossani. La gente solo se conmueve con quienes reconoce como iguales, ¿no? Y me quedé pensando en esta idea de el conmoverse, ¿no? Esta idea de la emocionalidad profunda no solo de ponerme en el lugar del otro, sino de intentar ser el otro también, ¿no? Y pensaba, bueno, ¿y la literatura qué nos ofrece para ese camino, ¿no? de aprendizaje y de intentar ser por un momento el otro, ¿no? La otra? Y una primera experiencia que vino a mi cabeza fue un proyecto maravilloso en el que tuve la suerte de participar en el sur de Chile, en la región de la Araucanía, una de las regiones más pobres de mi país, en el que con un grupo de educadoras, educadores y psicólogas y psicólogos comenzamos a explorar las posibilidades de la lectura mediada de literatura infantil para favorecer los procesos de, llamémoslo así, alfabetización emocional, ¿no? Los procesos de reconocer en ti las emociones, ¿no? De ser capaz también de nombrarlas, ser capaz de reconocerlas en otros, ¿no? Ser capaz de desarrollar una relación de empatía con el otro, que es la base de la convivencia, ¿no? Y de la hospitalidad también de mi parte. Y resultó que luego de muchísimo tiempo de trabajo con niños pequeños de 5, 6, 7 años, descubrimos mediante una serie de estudios y de test y en fin, una serie de todo un andamiaje metodológico que ahora no viene al caso comentar, pero uno de los resultados más potentes fue que la lectura continua de buenos textos de ficción, no de esas porquerías de cuentos sobre la alegría o sobre la tristeza. Eso es un lixo do lixo, ¿sabe? No esas porquerías, sino buenos cuentos de ficción, y esto se relaciona con algo que dijo Margarita, ¿no? De la ficción como un espacio para enfrentar mis miedos, ¿no? Sin perder la seguridad de un espacio de acogida, ¿no? La lectura mediada de buena ficción, acompañada de espacios de diálogo y de conversación con otros acerca de esas lecturas, resultó ser una potente herramienta para desarrollar cuestiones como la empatía, el reconocimiento de emociones en mí, en otros, la gestión de emociones, ¿no? Y eso con la palabra poética, no con el cuento sobre la tristeza, con la palabra poética, esa palabra que expande, ¿no? Y que de entrada parece inútil, ¿no? Parece la palabra más inútil si la consideramos desde las lógicas del mercado, de la producción, ¿no? Es una palabra totalmente inútil. Y sin embargo, es la palabra que nos ayuda a construir identidad, ¿no? Y a construir la relación con el otro. Porque aquí volvemos a la idea de la escucha, ¿no? La relación con el otro y la convivencia, la comunidad, se construye a través del lenguaje, en el lenguaje, ¿no? Y eso lo sabemos desde las propuestas de la ontología del lenguaje, ¿no? Esta idea de que el lenguaje no solo habla de la realidad, sino también la construye, ¿no?
El otro día nada más alguien comentaba aquí en una cena que el nuevo gobierno de Brasil, una de las cosas que está haciendo es cambiar el nombre de la secretaría de, ya no recuerdo de qué secretaría era, ¿no? Da igual. Ese es un gesto clave, porque los grupos dominantes saben muy bien que el lenguaje construye realidad, ¿no? Y que al cambiar el nombre de una secretaría, de un ministerio, de lo que sea, estamos mudando a realidades, ¿sabe? ¿No? Entonces, bueno, pues eran unas primeras impresiones que quería compartir, pero sobre todo volver a esta idea de Bell, ¿no? A escuta. Um ponto comum dos convidados aqui é essa questão do fazer, o fato de todos serem professores, de terem tido experiências, né, em escolas, em bibliotecas, né, do ponto de vista teórico, do ponto de vista prático, do ponto de vista da relação com o outro, né, do afeto. Então, a ideia agora seria que eles falassem um pouco de experiências concretas, de projetos que eles vivenciaram nas comunidades, nas salas de aula, enfim, nas pesquisas, e trazer um pouco para a gente, né, como isso se deu, enfim, do ponto de vista profissional, do ponto de vista pessoal, né, essa relação. Acho que Silvia pode começar de novo. Bueno, mi experiencia es muy larga. Tengo 50 años de experiencia con esto. Creo que ya estoy cumpliendo más de 50. No, de trabajo, no. Pero digamos que la experiencia con estos grupos y con esta manera de trabajar tiene más o menos 20 años. Hace unos 20 años empezamos en Colombia a conformar grupos de jóvenes, de niños, también de adultos y mezclados, porque nos interesa mucho eso de no establecer esas categorías etarias separadas, sino grupos donde se pudieran compartir diferentes edades. Para leer, para escribir y para conversar. Eran las tres actividades que se hacían: leer, escribir y conversar. Ahora, no era dejado a la espontaneidad. Yo no voy a decir que me gustaría decir que lo democrático no es necesariamente lo populista, o sea, ni lo demagógico. Esos grupos establecidos bajo criterios muy democráticos, como los plantea Bertolo, sin embargo, eran muy preparados de antemano, con personas que acompañaban los grupos y que planteaban, personas que surgían de la comunidad. No éramos un grupo de personas que estábamos llegando allá como en paracaídas, sino buscábamos dentro de las comunidades las personas que tuvieran una trayectoria de lectura, que les gustara leer, que tenían experiencias lectoras y que quisieran compartir con otros esas experiencias. Siempre con personas de la comunidad, acompañados también con estudiantes de literatura, de comunicación, de filosofía, de las estudiantes universitarios, que nos reuníamos, leíamos lo que se pretendía ofrecer a esas comunidades, teniendo en cuenta que lo que nosotros ofrecemos también se intercambiaba con lo que ellos también podían ofrecer, pero sin demagogias. Esto creo que es muy importante, porque muchas veces dicen, no, pues que lean lo que sea, pero que lean cualquier cosa, no importa. No estábamos de acuerdo con esa posición. Pensamos que intervenir, proponer cosas es un acto ético y político, como lo dice Freire, ¿no? Porque no proponer es dar un paso atrás y es abandonar. Lo plantea Freire, pero también lo plantea
un educador que a mí me gusta mucho, que es Philippe Mérier, en un libro que se llama El valor de educar. Justamente él plantea que es una obligación ética y política la de intervenir, la de proponer algo que permita a los demás crecer, lo cual no quiere decir que lo que los demás me propongan no me permite a mí también el crecimiento. O sea, estoy ofreciendo, pero también aceptando que los demás, lo que los demás me puedan ofrecer. Nos preocupaba mucho todo ese tema de las políticas multiculturales a nivel de la administración de Bogotá, porque nos parecía que detrás de todas esas políticas del multiculturalismo había una especie de dividir para reinar, dividir en etnias, razas, distintos tipos de grupos minoritarios, incluso los presupuestos que se hacen para que son presupuestos participativos, también se distribuyen de esa manera y estos grupos empiezan a competir por esos presupuestos. Entonces, en lugar de ser algo que nos permita conocernos mejor y unirnos y trabajar juntos y saber que todos posiblemente tenemos el mismo problema, que es un problema de desigualdad social y económica, ¿no? En todos estos grupos, más bien trabajemos juntos por esto. Entonces también el tema del multiculturalismo lo tratábamos como un problema a pensar, a reflexionar. A mí me preocupa profundamente que alguien, por ejemplo, pueda decir, si usted lee un escritor blanco, ya sabe qué están diciendo los demás. Yo pienso que eso es una manera de negarle a los niños y a los jóvenes y a los adultos negros la posibilidad de apropiarse de algo que es de todos. Y en eso coincido con la manera como lo planteó Margarita, es pues el apropiarse de la literatura universal es apropiarse de distintas manifestaciones de esa cultura universal. Puede ser negra, puede ser blanca, puede ser judía, puede ser india, puede ser, no sé, pero eso nos parecía importante. La otra, por último, la otra cosa, privilegiamos la literatura. Es más, empezamos a producir algunos textos que se compartían también en los grupos. En esos textos publicamos el texto de El derecho a la literatura de Antonio Cándido, porque nos parece un texto básico, fundamental. Y ahí justamente él plantea eso, el derecho a apropiarse de la literatura universal, digámoslo entre comillas, pues, pero bueno, no entro a definir eso, pero bueno, pero no solamente leíamos literatura, o sea, nos parece también importante y sobre todo ahora en un momento en que la escuela está abandonando el conocimiento, digámoslo así, por unas competencias que son competencias laborales en donde no se necesita que la gente aprenda ni sepa ni filosofía, ni historia, ni geografía, incluso ni ciencias, ¿no? Porque las ciencias también a ese nivel se están abandonando y los abandona la escuela. Entonces nos parece que la lectura de todo tipo de textos científicos, literarios, con privilegio del literario, pero filosóficos y textos políticos también, porque se trataba de compartir, conversar, analizar. Por otra parte, por último, estos grupos de lectura se constituyeron como grupos locales, consejos locales de lectura y escritura, o sea, tenían también algunos de ellos, no todos, funciones políticas dentro de su territorio.
funciones políticas, que era la de impulsar la formulación de políticas públicas de lectura. Por eso, por ejemplo, ahí en Bogotá se impulsó la creación de una política de lectura y escritura, pero también acompañar a la administración pública en el cumplimiento de esa política y también intervenir en la evaluación de esa política. Y en esos grupos, que eran consejos locales de lectura y escritura, participaban todos, de todas las edades, pero quiero decir que los que más participaban ahí eran los jóvenes. Creo que con más ganas de que la situación cambiara, se modificara. Entonces tenían esa función de lectura, escritura, de promover la lectura, pero también una función claramente política. Bel, evidentemente a mesma questão, mas eu gostaria muito que você inserisse nessa exemplificação a relação do Paulo Freire no teu trabalho. Silvia trouxe isso. Agora eu sei que tem uma questão muito visceral no que você faz e queria que você... Tá bom. Eu trouxe algumas imagens, né, porque aqui em São Paulo ainda tem muita gente que não conhece a cidade inteira, porque é uma cidade bastante grande, tem bastante gente que não conhece Parelheiros, então eu trouxe também algumas imagens, algumas de vocês vão se ver nessa foto, porque foi tirada aí no começo do seminário, no sábado, lá na Caminhos da Leitura. Eu tive a felicidade de trabalhar na gestão do Paulo Freire, né? Às vezes os meninos acham que eu estou mentindo, mas como eu tenho já quase 52 anos, então isso aconteceu na gestão da Luísa Erundina. Eu, como professora de matemática, formada em matemática, eu fui uma das coordenadoras da área de matemática e a gente tinha a felicidade de ter reuniões com Paulo Freire. E ali foi o meu primeiro exercício de fazer com que os textos chegassem nas mãos das pessoas. Então, hoje a gente tem a felicidade, aqui tem um grupo grande de parelheiros estudando pedagogia, e eu lembro, no primeiro semestre deles, eles falavam assim, na faculdade estão falando tudo aquilo que a gente já leu na biblioteca. É isso mesmo, né? A gente levou para dentro da biblioteca o que Paulo Freire dizia, né, que a leitura do mundo precede a leitura da palavra, mas ele não disse em momento algum que era só para a gente ler o mundo e deixar a palavra para os outros. Então, isso foi muito importante, a gente pegar o texto, ler Pedagogia do Oprimido, ler Pedagogia da Autonomia, e não o resumo. A gente lia a íntegra, marcando, conhecendo o livro, tendo o livro na mão. Mas, quando a gente começou lá atrás, né, então, aqui é a Biblioteca Caminhos da Leitura, para quem não conhece, é uma biblioteca muito pequenininha, ela é uma biblioteca literária que está dentro de um cemitério, porque como a gente queria trabalhar com esse conceito mais amplo de comunidade, a gente juntou os mortos de Parelheiros também ao nosso grupo, e é uma biblioteca, o cemitério está avançando, vai ficar cada vez mais perto da parte da biblioteca, ele é um cemitério tombado pelo município, mas é um cemitério ativo, então as covas estão sendo ampliadas, e o nosso jeito foi, né, quando a gente tem essa escuta, uma biblioteca que está numa área de manancial. Então, uma biblioteca que também tem que ter um conteúdo que discute a questão ambiental, de como aquela comunidade pode se apropriar, né, da preservação da sua região. Então, dentro dessa biblioteca, a gente começou a pensar os princípios da permacultura. Então, aqui a gente está sentado num banco de adobe que os jovens construíram, né? Eles que construíram esse banco, adobe de terra, para a gente ampliar, porque a casa do coveiro é muito pequena. Então, é uma biblioteca pequenininha. E, no começo, né, nós começamos lá na biblioteca, o que eu fiz, né? Quem é meu amigo sabe que eu saí sempre chamando todo mundo para ir para Parelheiros, né? Está aqui um monte de gente balançando a cabeça, porque já foi em Parelheiros. Eu falava, vamos ali em Parelheiros? Às vezes demora mais de 2 horas para ir
e teve gente que demorou até mais de 3 para voltar. Mas por quê, né, que eu chamava as pessoas para ir? Porque a gente queria que essas pessoas conhecessem o que tinha de melhor na produção literária. A gente, em 3 tardes, a gente leu o seu livro, Sílvia. Primeiro, eu só tinha ele em espanhol. Depois, quando a editora Pulo do Gato publicou aqui, aí ficou mais fácil, porque aí eles não tiveram que sofrer a minha tradução para o português. A gente conseguiu ler o livro na íntegra. E a gente ficou lá 3 tardes, porque às vezes chegavam palavras que a gente não conhecia. Então, a gente tinha que ir para o dicionário e procurar para entender. Não fingir que a gente está entendendo. Então, esse absoluto respeito que eu aprendi com Paulo Freire, que a gente tem que ter o domínio da palavra, isso como direito. Nessa biblioteca também, nessa biblioteca tão pequenininha, a gente leu Antônio Cândido, Direito Humano à Literatura. A gente leu Bartolomeu Campos de Queiroz. Nós relemos Vidas Secas. Ontem nós estivemos com Ana Maria Gonçalves, nós lemos Um Defeito de Cor, nos encontramos com ela. Quando nós fizemos a leitura de Eles Eram Muitos Cavalos, de Luiz Rufato, algumas pessoas, né, falavam assim, mas será que dá? Porque a editora emprestou para a gente os livros. Não é um livro muito difícil para adolescentes e jovens? E a gente falou, é o difícil que a gente quer. Mas, no começo, né, a gente começou a levar os amigos, escritores, amigos que trabalhavam com editoras de revistas literárias, para ir lá conversar com a gente e explicar como é que são selecionados os livros. Nós viemos para as livrarias aqui, na Avenida Paulista, porque os meninos e meninas não sabiam a diferença entre biblioteca e livraria, porque em Parelheiros não tinha nenhum dos dois. Então, eles não sabiam qual era a diferença, não conheciam o centro. E aí a gente veio para dentro da livraria para comprar os livros. E aí, depois de desenvolver durante 4 meses o que seria um acervo, e a gente combinou que depois cada um tinha R$50 que podia comprar o que quisesse. E aí, acho que foi a maior venda de autoajuda que a livraria teve. Aí a gente falou, e agora? Aqueles livrinhos para ensinar a ser feliz, como eliminar a tristeza em 5 minutos. Foi assim, e aí a gente falou, e agora? A gente desiste, fala que não tem jeito. Não, ali foi um recado para a gente precisa ler mais. É um motivo para a gente ler mais ainda, para a gente conhecer mais. E aí a gente investiu nessa ida em eventos, participação em eventos. E hoje, né, o que a gente vive, que é até o meu assunto no mestrado, eu estou estudando como é que uma biblioteca comunitária, né, que hoje faz parte de uma rede dentro da cidade, de uma rede nacional, como é que uma biblioteca que estava invisível, num bairro invisível, hoje a gente vai ainda atrás dos autores que a gente gosta, admira, né, Sara? E aí a gente chama, a Sara Bertrand já esteve lá conosco, a gente convida, chama, vem conversar com a gente. Mas hoje a gente tem vários autores que publicam seus livros e escrevem para a gente. E fala, olha, quer que a gente vá lá conversar? Porque o que um autor quer? Ser lido. E em Parelheiros tem gente que lê de tudo. Aí tem uma segunda imagem, ainda tem uns 5 minutinhos, que o que a gente tem feito também é integrar a literatura com as outras artes. Então, ir a museus, ir a exposições, né? Amanhã a gente vai estar com o Fred Gonçalves falando sobre arte e literatura. E a gente começou a fazer isso aqui também, lá na Caminhos da Leitura, parceria com o museu. Aqui é uma imagem, a gente está no Museu Afro Brasil, numa exposição à escritora Carolina Maria de Jesus. O Museu Afro Brasil topou ser nosso parceiro e a gente foi lá para dentro para entender como é que o acervo daquele museu era construído. A gente quis conversar com os educadores, que eram os curadores. Ficamos 1 ano fazendo formações lá dentro do museu, porque para você visitar o museu, você tem que fazer um agendamento. E aí nem sempre tem vaga. E a gente falou, olha, a gente quer trazer a mãe da gente, os vizinhos da gente aqui, para conhecer esse museu. Então, a gente tem o projeto Akpalô, a gente conseguiu construir 3 roteiros
de visita ao Museu Afro-Brasil. O ano passado, os próprios jovens organizaram um seminário Literatura em Direitos Humanos que aconteciam em 3 espaços de arte aqui da cidade de São Paulo. Um encontro no Museu Afro-Brasil, um encontro no MASP e o outro, quem que está aqui que pode me lembrar? E o outro foi na Caminhos da Leitura, porque a gente virou espaço cultural, além de biblioteca. Uma próxima imagem, essa é a casa do meio do caminho. Aqui é um dia um encontro que nós estamos com a Estela Barbieri, que tem esse espaço nessa casa. O que é essa casa do meio do caminho? Dentro dessa escuta da comunidade, o que a gente escutou? Em Parelheiros não tem maternidade. Agora tem um hospital, mas ainda não tem maternidade. Nasce muito menino e menina lá, em Parelheiros. E aí tem que ir para Interlagos. Aí você vai para Interlagos, e aí chega... Eu não sou mãe, mas a gente tem acompanhado outras mães, então ela acha, principalmente as mães de primeira viagem, ela está sempre achando que está na hora. Aí ela vai, aí chega lá, fala assim, olha, não está na hora. Volta para casa e vem amanhã, vem depois. Só que o volta para casa são 2 ônibus, e às vezes muito mais de 2 horas. Aí a gente começou a escutar isso. A gente começou a escutar que tinham mulheres que tinham perdido a vida nessa volta, porque era uma gravidez de risco e não conseguia chegar. Aí o que a gente fez com essa escuta? Começou a procurar lugares que poderiam receber essa mulher do lado do hospital até o momento do bebê nascer. Aí a gente não conseguiu, porque as pessoas acham que quem mora em Parelheiros não tem muita confiança. Então, o jeito foi criar uma casa. Ela chama No Meio do Caminho Tinha uma Casa, porque a gente vê literatura em tudo. No meio do caminho tinha uma casa, ela está no meio do caminho entre a maternidade, na verdade, bem do ladinho, e mais no meio do caminho da casa dessas mulheres. E a gente começou a fazer o que a gente mais sabe, que é ler. E levamos literatura para dentro da maternidade. E aí a gente criou lá dentro uma maternidade literária. Deve estar aqui a Flávia, a Val, que é quem tem tocado isso. Nos vários andares da maternidade, hoje tem livros, algibeiras com literatura. E aí, nesses encontros literários com os profissionais, foi se contando esse poder que a literatura tem de acolher. Então, hoje a gente tem essa casa, e a Estela foi lá inaugurar com a gente, porque toda criança de Parelheiros recebe o Quero Colo nas casas, né? O livro que ela publicou, mas a gente tem um sonho, né, Dolores, de criar o primeiro livro das crianças de Parelheiros para ela sair da maternidade com um livro que tem as carinhas das crianças de Parelheiros, poesias feitas pelos jovens, pelas mães de Parelheiros, e já o seu endereço para chegar na biblioteca. A gente tem aí uma história bonita. No terceiro Arte e Palavra, a gente conta. E, por último, na plateia eu conto, não estou me convidando para estar no palco de novo, não. Né? Super oferecida. E aqui, né, a última imagem que eu trago, essas algibeiras, né, que são esses expositores de livros que a gente tem espalhado por todo lado em Parelheiros. Então, tem na sorveteria, no supermercado, nas unidades de saúde, porque a gente precisa ter livro. Como é que você forma leitores se as pessoas não se encontram com livros nos lugares em que elas estão? Então, além de livros, a gente precisa de mediadores de leitura. E quando a gente chama de mediador de leitura, tem os nossos mediadores que estão sendo formados ou em processo de formação, alguns já muito experientes, que tem a rede nacional aí de bibliotecas, que também está aqui, e a gente desenvolve muitas formações coletivas, né, Rafa? E aí a gente tem aí mediadores incríveis, mas também a gente tem que ir formando novas pessoas. Quem sabe ler dentro da comunidade precisa apoiar o outro que não sabe ler, lendo para ele, mas também alfabetizando. Então, a gente tem aqui, né, 2 imagens que são desses momentos nessas algibeiras, e as crianças vão chegando, a turma vai chegando, e aí tem gente que vai lendo, a outra está posando para a foto, ela não está nem aí com a leitura, ela viu um celular e ela queria aparecer nessa foto, mas a Sueli está lá, continua lendo com as outras. Então, a gente tem feito esse trabalho de muita insistência. Então, assim, para nós, né, a gente não é, né, time de futebol,
né, não é quadra que só começa, está lotado. Não, a gente trabalha com um grupo pequeno. Se tem só 3 para ser alfabetizado, como o pessoal do Vargem Grande faz, homens que não sabiam ler e escrever. Então, assim, como você vai convidar para a leitura? Ele precisa ler e escrever, mas ele tem vergonha de ir para a escola. Então, alguém tem que ir lá. Aí ele fecha a porta do bar e a professora fica lá com eles, ensinando a ler e escrever. Então, são essas coisas que a gente tem feito. E aí, por último mesmo, né, a gente começou agora um projeto de literatura e direitos humanos. Pensando nisso, Silvia, que você falava, né, cada vez mais o espaço da escola está ficando difícil, os professores com medo de conversarem sobre alguns temas. E o projeto Literatura em Direitos Humanos é um projeto no qual 20 jovens vão passar aí o ano lendo. Eles recebem uma bolsa de apoio para ler. E ler o quê? Ler tudo. Porque, assim como a gente fala, qual é o lugar da comunidade na mediação? É o lugar que ela quiser e aquele que ela ainda nem sabe que quer, porque ela acha que livro não é uma coisa que diz respeito a ela. Então, o que a gente tem o direito de ler? Tudo. Então, nós escolhemos 6 autores, escritores e mediadores de leitura que estão selecionando. Tem uma que está selecionando só clássicos europeus. Tem uma que está selecionando só autores africanos. Uma que está selecionando autoras mulheres de todos os continentes. Um outro autor está selecionando autores contemporâneos. E a gente quer ler nessas 50 obras, a gente espera que esses meninos tenham acesso, seja uma porta de entrada para esse universo que a literatura oferece. E o nome do projeto é Literatura para Ler, Ver e Contar. Porque a ideia é esses jovens se encontrarem para ler juntos, para conversar juntos e depois contar. Escrever sinopses, produzir vídeos, do jeito que eles sabem e espalhar a literatura. Então, a gente acredita, qual é a literatura que a gente tem direito? É toda, não é só aquela que fala da gente. Eu quero saber o que fala dos outros também. Para o Felipe, eu também queria acrescentar aí uma questão no exemplo que ele vai trazer, mas de um dos trabalhos que ele realizou numa escola no Chile, não me recordo agora, mas que estava justamente relacionado à questão do ambiente familiar, da leitura, das experiências que as crianças têm, coletiva, com família, com o irmão, com os pais, e de como isso influencia no desenvolvimento e desperta para a leitura, desperta para decodificar as coisas, sem necessariamente estar na escola. É um trabalho lindo que você teve, eu li um relato sobre isso e acho que seria bacana de falar un pouquinho. Claro, realmente el lector nunca es un solitario, ¿no? Una solitaria. Siempre es, lo conversábamos el otro día, siempre es una figura muy social, ¿no? Y por lo tanto, si cada una y cada uno piensa en su propia trayectoria de lectura, está llena de mediaciones, está llena de encuentros, ¿no? De otras y otros que nos descubrieron pues, un libro o que una familia pues, nos descubrió una manera de acercarse a la cultura escrita, o de profesores que nos descubrieron cómo ir un poco más allá de la lectura que yo puedo hacer en un momento determinado de mi vida, ¿no? Por lo tanto, esta idea social a mí me parece clave para pensar la lectura y por eso la formación de lectores. Y en ese camino yo creo que no hemos insistido lo suficiente en aquello que Graciela Montes lo ha dicho de manera muy, muy bonita, ¿no? La escuela es nuestra gran ocasión para formar lectoras y lectores en todos los grupos sociales, ¿no? En nuestros países, quizás en Noruega o en Suecia no lo es tanto, pero en nuestros países es la gran ocasión. Y ayer
hay algo que no se dijo con claridad cuando se habló de la presencia del Estado en la periferia, en los barrios, ¿no? Y realmente una presencia del Estado no puede pensarse sino desde la posibilidad de tener buenos profesores en esas escuelas públicas, con buenas condiciones de trabajo, ¿sí? Y con buenos materiales de lectura. Esa es la presencia del Estado que necesitamos, ¿no? Y eso creo que hay que remarcarlo lo suficiente, ¿no? Y yo diría algo más, buenos profesores y bien formados. Ha salido aquí más de una vez la idea de libros en cajas cerradas, ¿verdad? Y eso lo hemos visto en Chile, porque ya lo dijo Sara, lo hemos visto en Colombia, que también surgió, lo hemos visto en Brasil muchas veces. No hace mucho leí un libro que se llama A Literatura Fora da Caixa, ¿no? Y precisamente porque alude a muchas experiencias de libros que llegaron a escuelas y que quedaron en cajas. Claro, pero la cuestión es que si ese profesor o esa profesora tiene miedo de abrir ese libro, dejemos de pensar en el discurso de culpabilidad, ¿no? De él o ella es el culpable. Realmente, si hay algún culpable, somos las universidades que no hemos sabido dar argumentos durante 3, 4, 5 años de formación profesional para la necesidad de abrir esa caja, ¿no? Por lo tanto, si vamos a comenzar a buscar culpables, en realidad el primer culpable soy yo, que soy formador de formadores, ¿no? Por lo tanto, dejemos un poco ese discurso de culpabilidad, ¿no? Y pensemos, ¿qué supone profesores con buenas condiciones, con buenos materiales al abasto y con buena formación? ¿Sí? Y ahora conecto con la idea de socialización. No sé si podemos mostrar una imagen que traía. Voilà. En una escuela en el sur de Chile, en la que tuve la suerte de trabajar, en la comuna de Panguipulli, en la precordillera del sur de Chile, la zona de lagos, hacíamos habitualmente espacios así, de socialización de una misma lectura realizada al interior de los grupos, ¿no? Y luego discusiones literarias a partir de esa lectura, ¿no? Pero fíjense que aquí hay algo que es clave, y la llave me la diste tú, Silvia, cuando dices intervenir como acto político y como acto necesario. Bueno, pues nos la da Freire, pero tú has sido la mediadora para llegar a Freire, ¿no? Pero has dicho, al César lo que es del César, pero has dicho, no es dejado a la espontaneidad, ¿no? Sino que aquí hay acciones planificadas de encuentro con lo escrito. Y eso nos lleva a repensar nuestros propios supuestos sobre la mediación de lectura, ¿no? Porque, por ejemplo, primer supuesto que escucho muchísimo, nunca más lecturas obligatorias. Lo escucho siempre. Yo no estoy de acuerdo. No estoy de acuerdo. Yo quiero lecturas obligatorias en el aula. Esa es una lectura obligatoria. Ese niño no ha decidido leer o no leer ese libro. Pero la cuestión es, ¿con qué objetivos educativos vamos a llevar una lectura obligatoria? Si es que no va a haber ningún acompañamiento, no me sirve. No me sirve. Pero si yo voy a proponer una intervención educativa que ayude a esa niña, a ese niño, a descubrir un corpus que quizás por ella sola no va a descubrir, pues venga esa lectura obligatoria. Si voy a pensar una intervención educativa que ayude a esa niña y a ese niño a construir, a co-construir con sus compañeros una interpretación más compleja sobre esa obra, bienvenida a la lectura obligatoria. ¿Que la lectura siempre tiene que ser obligatoria? No, en absoluto.
yo defino los corpus y las prácticas de lectura en función de mis objetivos socioeducativos. Si en algún momento quiero avanzar hacia una interpretación más compleja sobre lo leído, pues voy a necesitar que haya una lectura obligatoria como esa, pero para luego socializar, no para luego contestar preguntas idiotas sobre de qué color era el calcetín del personaje. ¿Sí? ¿Nos entendemos? Segunda fotografía, por favor. En un barrio obrero del Extrarradio de Barcelona, una compañera, Lara Reyes, abre periódicamente, diariamente diría yo, espacios de lectura individual, ¿no? Abrir espacios para leer con otros, como la fotografía anterior, pero también para leer consigo mismo, ¿no? Pensemos, ¿cuándo abrimos esos espacios en nuestras escuelas, ¿no? Y pensemos, cuando los abrimos, ¿cuándo estamos, como esa maestra, leyendo con ellos, sin zapatos, ¿no? En un espacio diferente, y no corrigiendo exámenes, ¿no? Porque claro, si te digo, mira, ahora tienes 20 minutos para leer, ¿no? Tú lo que gustes, ¿no? Pero yo mientras voy a hacer algo, lo que es importante realmente, ¿no? Corregir examen, ¿no? Entonces, diversificar los espacios y prácticas de lectura. La siguiente, por favor. Leer para compartir lo leído. Esta docente, Lara Reyes, abre espacios cada viernes. Los niños pueden llevarse un libro a casa, pero luego al viernes siguiente hay un espacio para compartir con el resto lo que a mí me ha parecido ese libro, a quién de mi grupo se lo recomendaría, ¿no? Y por qué. Eso es un paso para construir comunidad, ¿no? Estamos construyendo marcos de referencia compartidos, ¿no? Literatura fora da caixa, ¿no? Aquí los libros están pues fuera de las cajas, pero porque ha habido una maestra bien formada, ¿no? Por lo tanto, la presencia del Estado supone, primero de todo, docentes bien formados, asegurar esa formación de manera de que sean docentes que puedan pensar intervenciones educativas potentes, ¿no? Que puedan diversificar las prácticas de lectura, que puedan sacar los materiales, porque cada vez más tenemos más materiales. Es cierto que en nuestros países todavía es un problema el acceso, pero lo es cada vez menos. No estoy diciendo que haya libros para todas y todos, no, todavía no, pero es cada vez menos. Un ejemplo, en Chile, con una política pública sistemática y continuada y sostenida en el tiempo, pasamos de tener un 5% de bibliotecas en escuelas al reinicio de la democracia, ¿no? El año 90, a tener una práctica totalidad de escuelas con buenas bibliotecas escolares, ¿no? Eso es una política pública que no ha dependido de un gobierno o de otro, sino de un equipo que trabajó de manera continua, sistemática y que creyó en la necesidad de dar acceso a los libros. La siguiente, por favor. Vale. Pensemos ahora un poco en el espacio de diálogo de lo escolar con lo extraescolar. Y pensemos en la exposición museográfica. Vamos a los museos, Bel. Un espacio que es, sobre todo, un espacio de exclusión. El museo es el espacio que grafica de manera más clara la idea de este lugar no es para mí, ¿no? No es para mí. No me siento invitado a disfrutar de las prácticas y objetos culturales que hay ahí, ¿no? Un equipo maravilloso como la Casa de la Literatura Peruana en Lima, Perú, ha realizado continuos proyectos de trabajo con las barriadas de Lima, la periferia de Lima, niños que con intervenciones educativas, con acompañamientos, han sido invitados a disfrutar de ese espacio museográfico. No es, vamos al museo, disfrútalo. No,
Del mismo modo que estoy muy en contra de esos discursos de promoción de la lectura, del placer de leer, de decir, toma Silvia, lee, disfrútalo. Es que no funciona así la literatura, no funciona así. Funciona en la medida en que pensamos procesos de acompañamiento también de ese lector o esa lectora que por causas biográficas, sociales, económicas, no han sido invitadas, no se han sentido invitadas al mundo de la cultura escrita, ¿no? Porque lo que ahí está sucediendo en realidad es un proceso de exclusión. Porque si Silvia ha vivido toda su vida en un entorno familiar rodeado de lecturas, ¿no?, probablemente le será más fácil disfrutar de esa lectura si yo le digo, toma Silvia, lee y disfruta, que si yo te paso a ti, André, un libro y tú nunca has visto a nadie leer, nunca has tenido un entorno familiar y social donde la cultura escrita sea algo cotidiano. Te voy a pasar el libro y va a ser, ¿y esto qué es?, ¿no? Favorecer entonces ese puente, ese proceso de acompañamiento. Pasemos, por favor. La siguiente. ¿Sí? ¿Estamos conectados? ¿Hola? Sí, gracias. Sí. Por lo tanto, visitas guiadas que en los laboratorios de investigación creativa de la Casa de la Literatura Peruana proponen procesos de acompañamiento, ¿no?, de descubrimiento de lo que allí está expuesto, pero además de creación y de diálogo sobre aquello que está expuesto. La siguiente, por favor. Por ejemplo, la posibilidad de yo, alumno de 10, 11 años, dialogar con una poeta como Blanca Varela, ¿no?, o con Arguedas, y dialogar con textos que han sido escritos por esos grandes escritores de la literatura peruana y frente a los cuales yo también puedo crear un texto que de una manera u otra dialogue con los textos de ellos, ¿no? La siguiente, por favor. O, por ejemplo, algo que me contaban las mediadoras de la Casa de la Literatura Peruana, que había sido increíble, es que los niños no creían que Blanca Varela, la poeta de la exposición, tachara. Porque para los niños un escritor es aquel que se sienta, escribe su libro y se terminó, ya está. Esto de corregir, revisar, tachar, borrar, no lo tenían muy claro, ¿no? Y en cambio vieron que Blanca Varela, su proceso de escritura es a partir de rayar, tachar, cambiar, y luego hubo un proceso de escritura creativa a partir del procedimiento de Blanca Varela, ¿no? Y vemos cómo los niños tacharon de los poemas de Blanca Varela las palabras que ellos querían y las cambiaban por otras que a ellos les hacían sentido, ¿no? Es que eso es pensar propuestas de intervención para acompañar la cultura escrita, ¿no?, para acompañar la apropiación de la cultura escrita. Y no, hey, mira, te muestro este poema de Blanca Varela, disfrútalo, ¿no? Y para terminar, ¿cómo a partir de, de versos de los poetas como Blanca Varela y de las propias palabras de los sujetos participantes en los procesos en el laboratorio de investigación creativa, se creaban poemas, ¿no? Un poema creado a partir de mi palabra en diálogo con las de Blanca Varela, con las de Arguedas, ¿no? Por lo tanto, cuando tú nos lanzabas la pregunta, proyectos interesantes de mediación, realmente yo aquí veo un común denominador y son procesos de acompañamiento del lector, especialmente cuando esa lectora, cuando ese lector no se han sentido invitados, insisto, por condicionantes económicas, sociales, biográficas, no se han sentido invitados al universo de lo escrito, ¿no? Y piensan, esto no es para mí. Temos apenas
Já passamos, na verdade, os 5 minutos finais, assim, estamos bem no adiantado da hora. Então, eu vou pedir aos convidados que façam considerações finais breves aqui e em outras oportunidades que teremos, e mesmo amanhã, depois a gente consegue avançar nas 2 questões que chegaram, que estão até mais direcionadas a Abel, mas eu acho que vale, nesse momento, ter essas palavras finais dos convidados e depois a gente segue conversando, individualmente encaminharemos a Abel essas questões. Acho que, Silvia, considerações finais? A ver, yo quisiera agregar algo a lo que dice Felipe. La cuestión de la escuela, para mí es fundamental el tema de la escuela, además porque la escuela es tal vez de lo último que nos queda de público, porque todo está incluida la escuela misma, que se está privatizando, no por medios de una privatización directa, sino indirecta. O sea, se está privatizando de manera indirecta, haciendo que la escuela responda a intereses que no son públicos, sino privados. Que formen, por ejemplo, todo el discurso sobre la formación en competencias, sobre el vaciamiento de toda la cuestión de contenidos de literatura, de filosofía, incluso de discurso científico. Eso, por ejemplo, de que la escuela está sirviendo a la sociedad de conocimiento es mentira, es que la sociedad de conocimiento no existe, si mucho una sociedad de la información, que son datos sueltos o competencias que sirven para un trabajo concreto. Yo agregaría entonces que voy a decir una cosa que va a generar un descontento total y un desconcierto, y no voy a poder explicarlo bien. No sé, ahí lo suelto, ahí lo dejo. Es que la escuela esto lo plantea y lo planteó aquí en Brasil Jean Machelain, un educador belga. La escuela debe cerrarse a la sociedad, estar cerrada a la sociedad. O sea, cuando se habla de que la escuela tiene que estar en relación con la comunidad, obviamente la comunidad con proyectos, con los padres y todo esto, eso es imposible negar esa necesidad de esa apertura hacia esa comunidad. Pero cuando se dice cerrarse a la sociedad, es cerrarse a los intereses que la sociedad le impone desde afuera y que no son intereses comunitarios, ni mucho menos, ni democráticos, sino intereses que fortalecen el capitalismo. Las grandes empresas y esto, lo que los empresarios necesitan como trabajadores, o bien unas personas de altísima, con un nivel de conocimientos muy alto, que son muy pocas, y mucha gente con un nivel no de conocimientos, sino de competencias para insertarse en un mundo laboral, que además tampoco nadie se lo garantiza que lo va a lograr insertarse en ese mundo. Por otro lado, el tema me recordó lo de todo el mundo tiene derecho a no leer. Penac, Penac es tan citado como Freire en ese tema de que la lectura del mundo precede a la lectura de la palabra, y ahí se termina la cita. Él sigue diciendo en ese momento, pero la lectura del mundo requiere, y eso lo dice a continuación, pero no se cita así, requiere de una lectura de la palabra en profundidad. Y el tema de la profundidad me parece importante, por eso me parece importante lo que dijiste sobre el esfuerzo y el ejercicio y todo esto, porque es lectura en profundidad y no necesariamente lectura lúdica y recreativa. Puede ser placentera, pero no necesariamente es lúdico y recreativo, pero ese es otro tema bien difícil de tratar, el tema del placer como lema y todo esto. Silvia, perdona, sí, 10 segundos. Sí. Es que
ya que quedan esos hilos también aquí dando vueltas, justo ahora acabamos de publicar en la revista Emilia, de traducir un artículo mío muy breve en el que intento yo problematizar precisamente esta cuestión del placer, de la lectura lúdica o no. Entonces, bueno, queda como una invitación. Me encanta y me gusta mucho que lo digas, porque ese es uno de mis caballitos de batalla, ha sido siempre el de cuestionar ese lema de la lectura lúdica. Lo ha sido también de Graciela Montes. Ella tiene un texto muy importante que se llama El placer de leer, otra vuelta de tuerca, ¿no? Que creo que es un texto básico, está en el libro publicado por Fondo de Cultura Económica. Bueno, Pennac también es citado a medias. Pennac dice: los derechos del lector es no leer. Él dice, hay un derecho que es el de no leer, pero Pennac lo dice muy claramente. Eso no significa que desconozcamos el hecho de que muchas personas pueden negarse a leer, pero no ser excluidas por la lectura. Porque si de antemano están excluidas por la lectura, entonces, pues negarse a leer no es una decisión propia, no es una decisión consciente. Quería agregar eso. Bueno, y como ustedes, algunos presentaron algunos lecturas que se hacen en estos grupos, yo quería mostrar cómo, por ejemplo, en los grupos nuestros hemos leído un libro que me hace recordar lo de la mesa, que no había mesa para comer, que es el Pena de Ganso, de Nilma Lacerda, en donde justamente no hay mesa para leer y para escribir, y que en un momento dado se derrama la tinta sobre el mantel, sobre la mesa, y ella trata, Aurora, que es la protagonista de este libro precioso, hacer unos trazos, tratar de escribir, porque es una niña. Bueno, Pluma de Ganso es un libro sobre la exclusión de las mujeres de la escritura, ¿no? Bueno, no estoy diciendo una cosa terrible, no es sobre eso, es una bellísima novela donde la protagonista es una niña que ha sido excluida de la lectura y de la escritura. Eso lo hemos leído junto, por ejemplo, con otros textos como Habitación Propia de Virginia Woolf, como un texto precioso que tiene Roger Chartier sobre el tejido y el texto, ¿no? O sea, el tejido del bordado, con un texto también de Ana María Machado que está publicado en un libro que se llama Punto de Fuga, ¿sí? Punto de Fuga. El libro, ahí hay un texto también sobre sobre Aracne, la araña y la escritura, el tejido de la araña y el tejido de las mujeres, y la relación de eso con la escritura, con las mujeres tejedoras y mujeres escritoras. Entonces, combinar esa serie de textos ha sido muy interesante, ¿no? Porque son textos muy distintos que tratan un tema desde muy diversas, algunos son ensayos, otros son textos literarios, y eso ha sido, tratamos de hacer eso, de proponer. A partir de ahí, las mismas personas que están en el grupo proponen otros que se añaden a estos que nosotros estamos proponiendo. Bel, considerações? Tá. Não, eu já falei bastante, né? Eu vou só deixar o convite para quem estuda literatura, para quem escreve. Nós temos um grupo que deseja aprender mais, então estamos lá fazendo parcerias para estudo, para aprofundamentos literários. E aí a minha última mensagem, eu tenho um marcador de página que eu adoro, que eu ganhei de uma amiga de Portugal, que fala assim: vai para a biblioteca que isso passa. Então, vamos para a biblioteca também, gente.
Yo solo quisiera agregar una última idea muy breve en relación a la noción de comunidad, a partir de las imágenes que mostré, y es la siguiente. En las primeras imágenes de las escuelas, la idea de comunidad se construye en relación a los otros, ¿no? A mis pares, con los cuales leo en esos espacios, ¿no? de lectura colectiva o de presentarles a otros el libro que yo he leído esta semana, ¿sí? Por lo tanto, es una construcción de comunidad, por decirlo de alguna manera, en horizontal, ¿no? Con otros, con mis pares. Y en la segunda experiencia de la Casa de la Literatura Peruana, ese otro es diferente, ya no es solo mis pares, sino también es alguien que me precede, ¿no? Es una poeta que vivió muchos años antes que yo y por lo tanto es alguien que ya no es un par mío, ¿no? Por lo tanto, en ese segundo caso, creo que nos ayuda a pensar también en la idea de una construcción de una comunidad en vertical, ¿no? Es decir, un diálogo no solo con otros, mis pares, hoy, sino también con ese pasado del cual provengo, ¿no? Una comunidad en horizontal y en vertical. Y ese pasado es siempre múltiple, es siempre diverso, porque a veces es un poema, ¿no? Y te doy el paso enseguida, es un poema del canon literario peruano, como Blanca Varela, pero a veces pues es, no sé, una madre que canta las canciones de cuna que su abuela cantaba, ¿no? Por lo tanto, esa comunidad en vertical también me parece bonito. Pero es que eso hace la literatura, eso es lo que permite justamente leer con los ojos a los muertos, ¿no? Como lo diría Quevedo. La literatura es la que nos permite leer a los muertos. ¿Qué es lo que no hace la escuela? Porque en la escuela, como toca llevar a los escritores a la escuela, entonces no pueden leer a los muertos, ¿no? Eso también se excluyen del canon de la escuela los escritores que ya no están.